Elam Zanje Ejagas of course, Tuta Sawina too much to spend his weekend hospital due to low sugar level. Tekeleka refuses to maintain a healthy lifestyle. I blame the people that are encouraging his behavior because they should be encouraging him to eat healthy. So he went live insulting Dr. Malinga and everyone that is saying RIP, which he is right because it is very wrong to declare someone dead while they're still alive. It is so wrong in so many ways. Not Dr. Malinga. Why won't quite this, guys? Won't quite this, won't quite too much. Guys, won't quite this, won't quite too much. Ata khala no kusamara Dr. Malinga. Please remember get to ka no bulaile na. Bulaile na. Say up to Signora. What is you, but you are not giving me attention. You are muting me. Don't want to talk to me. I don't know what I've done to you. Manala bora lela wait. Karol bisil kala makasa manchibi anwar nagukwil. Wale bora so mara bila lela mar. Yuhule no koma mar lela bila. Karla monor kya pila. Manala bora lela wait. Ala bora se moiti. Formo taswa sama kasor gukwil. Yuhule no koma lempula ile mar. Now, guys, what are we going to do if he doesn't understand this thing? Toma vean samakas, Marley. Only for us, Marlin Samakas. Don't sort of pilas vagalino, limplay little samakas or good. You will know Magar Capilla. Alimponor Capilla. Libya Marlina Bilabila Marlina Mar. Only saw Marbilabin. Only saw a lala borali. No, it's one of Samakasam and Chiviabo. Alanye na she moitlanye na wait hala bora batoli la bora wait ni bisan sama kasa kasor na hule no komanna iska furu luta ka ba ator na hui ala la bora le no wait thank you Ratwal wata shuba ban sama kasa kopala lu bloke batuman sama kasa ba kan ko pen kopala lu blocking kan ko pen Comment elle va bloquer? Va bloquer, va bloquer. Comment elle va bloquer, Nagis chilegi tlemo elana azanga ko kopela something ko kopela sino ko kopela regelo so aginale chelete tak nale chelete mazale ya gobana kalena le thomile bano la bona le thomile bano motho gale ke motlhadile le bisela ngwala ngwana segubu ke bisa ka segubu ke motlhadile motho ke motlhadile batho le ngwalempile re Sida take black cat. Some allows go about labora. Your mom said I about tobacco. Matolo, black cat, I get. Matolo, black cat, matolo. I like some celebrating. I found a fella, I guess a charcoal. What is le motse ga tsena life le motse re go kwatile ke ga dikolotsa ya le motse re go kwatile
ene no motsore ke rekile ntho ela lebaka la monwaneng ke rekile ntho la monwaneng ele go mafaka yona bothata o itse ka bothata ba mosadi la keng ga robale boshigo and-e le bothata ba gae mara nna o ganetse go nna ke sekana ke bone foto ngwana a nwa bjalo o tshware ke dibapalase gwaneng bona le go tswa tshware ke dibapalase mara ena o ganetse gore nna ke seka nwa bjalo wa yena a nwa bjalo hayi man mina mara ku tlwele ndhamana ku lebisi lengwala dimana a ri tswe ndaka soitse a ri tswe ndaka bona batho ba rena ba re ke tloga modimo tla nna le bone gore ba kry ba tshware ke ba tshware gore ba ba tsama mo teng ba ska fitlha mo ba tsamaya mo teng gore ba stake gore ba kry punchara ma ba tsamaya mo teng loko ba fa dibate tse dintšhintšhintšhi ba kry dibate nna thapelo ya ka ya bereka thapelo ya ka ya bereka sekgale ke a rapela guys ka 12 o'clock ke a rapela guys 12 o'clock ke a rapela I also don't know him. Tukar does not cease. mara December go no ka December ka ga sentse ke thabisenyana go nwanyana fonyana tembi ka December guys a re batho ba tla ba re happy nna ke biscuit tshware mates a wa gona le guys a wa lo kopela guys no go nwanyana ka December a wa no anke ke eminyana ka December go nwa ngere batho baka ke tsena ke tlo ba mo ka ma 8 o'clock era tse ke le ke 012 ke go le batho la pina mama ba psinya ga mura la maro ka dina kana le psinya na ba re na mar le body loits ba to ba psinya ka mo naga lo sa konobi duma mo tapinya guys arzo mai hospital sabsi jaga wait love you so much sir ko pana ka idi bye bye
le ntshwaretseng guys ba batla go tla ba tlo mpona ba tla mo odi mara o tlo tshwara diapole tse green and wa tla o tshwere le okate le senang sukiri ba tla tlo mpona nna ke sa eja disese ke yone mpaketse ditsukiri bjana ke yone mpaketse gore ke tle disepetlele bjana ke sa ja disese disese no mo ke eja disese ke sa eja batho ke rapela tlhoya ke fole modimo rena ke rapela le maopo ka fole modimo rena ke rapela le tshudile ya ke sakela go tlase modimo rena ke rapela batho ba rata mo TikTok ka ba rapelela modimo rena mo batho ba mo teng ke re ke tse ntšhintšhi modimo rena ke rapela batho ba pe ba bana le mpelempe mo ba tsama mo teng ba fitlhe ba ba kere diphantšhara ba ba tsama mo teng ba kere diphantšhara modimo rena ka ba rapedisa modimo rena ke rapela le batho ba ba ratang family ba fela go hae ka ba rata modimo rena modimo nne le bona modimo rena customer rena ke rapela le la rena le tswele pele ka kgwedi e tlang ke tswa sepetlele modimo rena ke rapela botlhe modimo rena ke rapela botlhe ba TikTok bang gift ba mfe mabolo modimo rena ke rapela botlhe ba rata mo disepetlele mo botlhe modimo rena ka ba rapedisa ke rapisa le batho ba lola mo dipetlele ba fole modimo rena ba fole modimo rena ba fole batho mo sepetlele ba fole modimo rena ka ba rapedisa modimo rena ke rapisa le na mmaka matlhako ka mo rapedisa ke mo rapedisa matoi a fole modimo rena ka mo rapedisa matoi a fole modimo rena le nna ka thapelela modimo rena ke rapela mmele wa ko botlhoko modimo rena a fole mmele wa ka ke rapisa le tlhaka e fole modimo rena customer rena ba botlhe ba ba ratang botlhe mo ke tsamaya mo teng ba mphedila ke tse dintšhintšhintšhi modimo rena customer rena ke rapela bana ba sekolo ba ithute sekolong ba phasa ko sekolong kwa ka ba rapedisa modimo rena ke rapisa le batho ba ba berekang ba bereke modimo rena ba kry-ile ke tse dintšhintšhi modimo rena customer rena ba se ba fela le ntebeletse mo TikTok ka ba rapedisa bo botlhe ba TikTok ba nrata ka ba rapedisa modimo rena ke rapisa mmele wa ko fole le tshukira ke sa ke modimo rena ka rapisa modimo rena ke rapisa le mmaka le ena a fole mmaka ke rapisa le papa ka a fole modimo rena bo botlhe ba berekang mo botlhe ba ba ntebeletseng ba nrata ka fela ka ba rapedisa amen.